Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·salde ian vlog-de ong·jane ian, da·salde na·songni YouTube update-ni gimin na·simangna aganetna sika. Unigiminsa video-ko anga da·sal tariengaming. Na·simangna tariatenga video-ko, na·simangba ia video-ko bon·e niangchina. Hai video-ko start ka·na. Dakemna ian update-de ong·a, ian na·simangna ian nambegipa ong·a, mainanoba ia jeni channel-an monetize ong·kujahachim aro jeni channel monetize ong·jok, monetize ong·giparangnade ong·ja, ian monetize ong·gijarangna na·simangba jodi na·simangni channel ong·kuja ong·ode, na·simangba channel gital kulipilbo, channel gital kulimna na·simangba iako ka·na man·gen. Update-ko nibo na·simangna da·ode 3000 mangmangsan, 3000 mangmangsan ma·beko nangaijokne watch time-ko aro ian 500 subscriber-kosan nangaijok da·ode na·simangna monetize-na apply ka·na man·o, iko gape chokmanjokode na·songna bang·e ong·ja. Ian 500san, 500 subscriber-ko ka·ataibo, aro ian watch time-de bang·e ong·ja, 3000 mangmangan 3K mo. Dakem na·simangba ka·na man·gen, aro na·simangba jen ong·kuja, ong·gijarangna, ong·giparangde ong·jok, aro ong·gijarangde ong·ja, na·simangna video-ko tariatenga. Gimiknani video-ko tarienga, na·song ia angni video-ko namnika ong·ode like aro subscribe ka·emna donangbo. Aro jen gital re·bagipa ong·ode, na·simang angni video-ko subscribe ka·emna donangnabe, na·simang aro da·oba angni mikkangchi video-ko man·sona gita gonti dakgipako sikdepe donangbo, all-o ka·emna donangbo, na·simang angni video-ko upload ka·jokon niksona gita. Ia nisoenggipa sakantikon gimikkon mitelane.